សូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះ Cambodia Japan បាននាំមកនៅវីដេអូថ្មីមួយទៀតហើយតាក់ទងទៅនឹងការបង្រៀនភាសាជប៉ុនពីកម្រិតអ្នកដែលមិនចេះសោះតែម្ដងដោយសារវីដេអូមុន Cambodia Japan បានបង្ហោះនៅវីដេអូដែលរៀនអំពីស្រៈពិសេសទាំង5របស់ភាសាជប៉ុននិងព្យញ្ជនៈរបស់ភាសាជប៉ុនទាំងស្រៈនិងព្យញ្ជនៈគឺ46តួបានបញ្ចប់សពគ្រប់ទៅហើយអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងយកក្នុងចំណោមអក្សរខ្លះៗនៅក្នុង46តួដែលយើងបានរៀនហើយនោះយកមកដាក់សញ្ញាត្រេ2ពីលើនេះដូចជាសញ្ញានេះត្រេ2ពីលើអូខេនឹងសញ្ញានេះត្រេ2ពីលើហើយនឹងសញ្ញារង្វង់សូននៅពីលើវាតើវានឹងប្រែប្រួលសំឡេងអានទៅយ៉ាងណាវិញយើងតាមដានទាំងអស់គ្នាអូខេទី1យើងនឹងសិក្សាមុនគេបងអស់គឺតាក់ទងទៅនឹងការដាក់បន្តពីពីលើនេះភាសាជប៉ុនគេអានថាដាក់គឺអងដាក់គឺអងនឹងគឺជាសូរសំឡេងដែលបញ្ចេញកងួរណាហើយដែលភាសាកាត់របស់ភាសាជប៉ុនដែលគេហៅថាតែនណាដែលគេហៅតែនឬក៏មួយទៀតគេឲ្យឈ្មោះថាដាក់គឺអងឬក៏មួយទៀតគេឲ្យឈ្មោះថាតែនគឺជាវាមានរូបរាងសញ្ញាត្រេត្រេពីរណាបន្តពីចេញណាហើយមួយទៀតយើងនឹងសិក្សាអំពីអក្សរដែលដាក់ក្នុងវងមូលពីលើទូចេះគឺឲ្យឈ្មោះថាហាន់ដាក់គឺអងសំឡេងពាក់កណ្ដាលឬក៏សំឡេងកញ្ឆក់ឬក៏មួយទៀតម៉ារឹអូខេពីរហ្នឹងយើងនិយាយមួយណាក៏បានដែរហាន់ដាក់គឺអងឬក៏ម៉ារឹអូខេគឺជារង្វង់មូលទូចដែលយើងដាក់ពីលើវាអូខេយើងនឹងចូលទៅសិក្សាវាជាមួយគ្នានឹង Cambodia Japan ដើម្បីឲ្យយល់ច្បាស់អំពីអក្សររបស់ភាសាជប៉ុនអូខេអូខេនេះគឺជាស្រៈនិងព្យញ្ជនៈដែលយើងបានសិក្សារួចទៅហើយនៅវីដេអូមុនគឺ46តួអូខេអញ្ចឹងយើងនឹងយកជួរអក្សរកគិគឺកេកអូខេយើងនឹងយកវាទៅដាក់បន្តពីលើដែលគេហៅថាពពុះអក្សរដាក់គឺអងឬកោតែនអូខេអញ្ចឹងនេះនៅពេលដែលគេទៅសេវាដាក់ត្រេ2ពីលើឬក៏បន្តពីលើមកវានឹងមានរូបរាងបែបនេះអក្សរនេះមិនប្រែប្រួលទេគ្រាន់ដាក់បន្តពីលើឯងមិនប្រែប្រួលទេអក្សរណាដាក់បន្តពីលើអូខេយើងនឹងចាប់តាមអានអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឧទាហរណ៍ថាវាមិនទាន់ដាក់គឺវាអក្សរវានៅបែបនេះណាដូចគ្នាតែអក្សរណាកគិគឺកេកកអញ្ចឹងគេចាប់តាមដាក់បន្តពីលើគ្រាន់តែដាក់បន្តពីលើទេអក្សរហ្នឹងមិនប្រែប្រួលទេប៉ុន្តែការអានគឺប្រែប្រួលគឺអានកងួនណាអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមអនុវត្តជាមួយនឹង Cambodia Japan ដូចតទៅជួរដេកទី1របស់អក្សរ Hiragana គេអានថា ga gi gu ge go ga gi gu ge go ជួរដេកទី2របស់អក្សរ Katakana ga gi gu ge go ជួរដេកទី3របស់អក្សរ Romanji ga gi gu ge go អូខេយើងអនុវត្តមួយដងទៀត ga gi gu ge go ga gi gu ge go ga gi gu ge go អូខេអញ្ចឹងយើងបានបញ្ចប់5តួនឹងហើយយើងនឹងចូលទៅកាន់5តួទៀតអូខេអញ្ចឹងមុននឹងគឺយើងយកអក្សរកគិគឺកេកូនទៅដាក់បន្តពីលើអូខេឥឡូវយើងនឹងយកពពួកអក្សរសស៊ីសុសេសោនឹងទៅដាក់បន្តពីលើដែរអូខេយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាជួរដេកទី1របស់អក្សរ Hiragana គេអានថាសាជីជូសេសោ za ji
z ze zo za ji z ze zo okay chu day ti 2 របស់ so kata kana za ji z ze zo za ji z ze zo za ji z ze zo okay chu day ti 3 របស់ aso romanji za ji z ze zo za ji z ze zo okay ម្ដងទៀតជាមួយនឹង Cambodia Japan za ji z ze zo za ji z ze zo okay យើងបញ្ចប់5តួទៀតហើយយើងនឹងចូលទៅកាន់5តួទៀតអញ្ចឹងហើយមិញហ្នឹងគឺយើងដាក់អាបន្តពីពីលើជាមួយអសកកីគឺគេកោនឹងហើយនឹងអសសសិសិសិសូអញ្ចឹងមកដល់អសតឈិសិតេហើយនឹងអសតោហ្នឹងយកបន្តពីដាក់ពីពីលើវាដែរអូខេយើងចូលទៅតាមតាមជាមួយនឹង Cambodia Japan ដូចតទៅអូខេជួរដេកទី1របស់អសហេរាកាណាដាក់ជីz de do da ti z de do da ti z de do da ti z de do okay ជួរដេកទី2របស់អក្សរកតាកណាដាក់ជីz de do da ji zu de do da ji zu de do chu dei ti 3 robos aso roman ji da ji zu de do da ji zu de do da ji z de do okay ម្ដងទៀតជាមួយនឹង Cambodia Japan ដូចតទៅដាក់ ji z de do ដាក់ ji z de do អសនេះគឺករណីពិសេសណាពីរនេះគឺមិនសូវជាមានពាក្យច្រើនក្នុងភាសាជប៉ុននេះ ji ji z z z g g z z da g z de do okay យើងបញ្ចប់5តួទៀតហើយអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់អសបន្តទៀត okay គឺយើងនឹងយកជួអសហហិហ្វហេហោ okay គឺអសណនីនឹងណេនេះគឺអត់មានអត់មានទេណានៅក្នុងវិសាជប៉ុនគឺអត់មានគេយកទៅដាក់បន្តពីពីលើឬក៏សញ្ញាមកឬសញ្ញារបស់មូពីលើវាទេគឺយើងឡងមកដល់អសហហិហ្វហេហុគឺមានភាសាជប៉ុនណាយើងទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាដូចតទៅនេះគេយកវាមកដាក់បន្តពីពីលើហើយអញ្ចឹងជួរដីទី1របស់អសហេរាកណាគេអានថាបាក់b b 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 bb b ba b b b b ជួរដីទី3របស់អសរូម៉ានជីបាក់ b b b b b b b b b អូខេម្ដងទៀតជាមួយនឹង Cambodia Japan បាក់ b b b b b b
bị bự bệ bộ. Ok, dương mình chọc pram tua hai mình chẳng cứ bộ phụ à so cả khi cứ kệ cổ xạ xì sư sẽ so tạ chi sự tệ tổ nâng hạ hị phụ hệ hỗn để dương đạt tre tre pi bị lừa nâng ban mình chọc hai cứ miên tập phần năng tì ọt trang đi ná mình chẳng miên tập phần năng tì mình chẳng dương bằng to tiết cứ dương châu từ đạt hàn đạt cứ ông á cứ được cái ai mà rửa chẳng cứ dân đạn xây nhà lại sôn bị lơ bia cứ không chồng nào mà so sai sập vào mùi tu nắng cứ miên ta à so mùi chua đây nè à so mùi crom đây đại dương vô tự đạn à lại sôn bị lơ nghi sưu riêng mình tên cứ ở chờ này ta pra mà so đại dương vô thì bị đạn lại sôn bị lơ chẳng à chua à so cạ sạ hay nâng chua bộ bộ à so tạ hay nâng hạn đi bư bà mán crom nắng cứ cái đạn tre pi bị lơ nè đọc bị đạm vùng mu bị lơ cái giờ à so chu hạ hị phụ hệ hậu nắng cái giờ quy tận đạm vùng sâu bị lơ tu chứ tại nhóm phải pin tập vốn cái giờ ta chu nắng tay tê chu nắng nè chu hạ hị phụ hệ hậu cái giờ ta chu nắng tận đạm tê cứ áp sen giết mình miên tê chân nghi su miền tên hay nghi su nắng cá trong trăm bị tịch mình chờ na na tê nè chân dương và to châu từ mưa bộc phụ à so han đã cử ong rư cô mà rư rư cô về sáng mai đang thay đặng vùng lấy sâu túi chỉ lờ vía nút ok cứ vì miền rung riêng bạn đi ok chân dương an đang ngọc này tới chu đây tìm mùi đồ hạ so hi ra cả ná pa pi pu pe po mà đông tiết pa pi pu pe po chu đây tìm pi đồ hạ so cả ta cả ná pa pi pự pệ pộ pạ pị pự pệ pộ chú đây thì bay rồi vào soromanji pạ pị pự pệ pộ pạ pị pự pệ pộ ok mà đông tiên chú muốn Cambodia Japan pạ pị pự pệ pộ pi pu pe po ok chăng bộ phụ à so han đã cử ông nưng rư cô ma rư nưng đại khmai chăng tha rung vung mul pi lơ vi nưng cứ miên tại pram à so nưng tê chăng nghi su rit mên tên chăng thai ni tẹo tâu nưng ca rian đã cử ông rư cô tên tên nưng nưng han đã cử ông rư cô ma rư nưng đại bi sa khmai chăng tha ai bản tọa pi pi lơ rồi có tre tre pi pi lơ nâng đường vuông sâu tu pi lơ viên nâng cứ dân bàn bản chọc từ hỏi hay miền trung ngon lên thay hạt với Campbell Japan bản bằng hai pi được biết sơ sế chẳng ca sơ sế cứ dân sơ sế vi ai đâu từ nâng à so đại dân hiện sai sơ của mùi tu hao vô nè cứ như thế được cái này phụ nhóm ban bằng ho rồi từ hai ban pram rồi từ hai nữa là ecran computer trong ban bằng hai như rồi từ hai là video một nu cứ cả là xây mình mà chẳng được xây ở chop sân bóng á từ xây việc tranh hữu hiện ở so đằng máu hay khoảng time tre pi bị lơ vì mà rứa cứ chrome à so hạ hi hơi hậu lắm nhưng được xây chop à so đằng sân máu à so đằng sân máu hay chẳng time để sâu bị lơ kiên đôi không đôi khi nông video đại trong ban bằng hai nhưng tới đã kiên hàng slam chi hàng lơ đi kê dân máu hao vậy chẳng riêng bài thẻ pika bằng hai vì là biết được xây chỉ để phun nghi su miền tên chứ được xây đây à muốn đó nhé xây đây à muốn để chọc sân máu và tổng mấy dân trong anh đã tên tên bị lơ bị chặt chi hàng slam hàng lơ tinh máu hay nâng lấy sâu nâng bị chặt chi hàng slam hàng lơ tinh máu đôi dân mưa đôi khi nông vậy đây nhiều bằng hai nhá chẳng đôi chẳng dân đại chẳng đi kê dân máu nhé chương hiện xe chân đi kê máu thì phù à cầm núi nhưng mà anh phải hồi cho hao gì ngọn là xe đi kia đi thì quả thai mà bụng lại sâu bị lơ đang máu chỉ chọp mà chọp ai đi từ hao gì cứ mình lại thay về trăm trời từ hao gì chẳng ngày đi kê bộ Japan xong ai bệnh chọp nơi video trăm đi ai sẵn không tha xa xa nó sẽ nâng từ tua bàn chùm này đăng cả là cả làng vì mùi tháng ngày từ mùi tháng ngày ok chẳng kê bộ Japan xong phương ca mình chọc xong ọc cuốn xong chùm điệp liền.